Nii, tere hommikust, armsad sõbrad, mina olen Poolas, kell on hommikul 7, teil on kodus kell 8, teeme hommikukohvi ja siis hakkan tööle. Aga mis mul mureks? Mul on mureks see, et leidmata on meie grilllaua võitja, Vahur Mägi. Nii et, kallid sõbrad, kelle tuttav on Vahur Mägi, kindlasti on paljudel tuttavaid võib-olla Vahur Mägi, sest Vahur Mägesid on palju, neid on palju. Üks Vahur Mägi mulle helistas, aga tema minu küsimusele vastuse andis siis ei tuvastanud õiget isikut. Nii et ma otsin teda ja ma mõtlesin niimoodi, et kõik võib olla, Vahur Mägi on võib-olla kuskil üüber kaugel ja ei ole netti või värki, keda ma oletan, kes on. Ma kirjutsin talle Messengeri, aga ta ei ole seda näinud siiani. Aga teeme niimoodi, et täpselt nii kui Lotoski on, vaat, kui teatud aja jooksul ühendust ei võta, siis Lotos kaob üldse ära võimalus võita. Aga mina teen niimoodi, et siis loosin grilllaua uuesti välja kõigi panustajate vahel. Ja termini teeme siis niimoodi, et kuni esmaspäevani. Et nüüd tuleb Lõuna-Eesti ralli, siis kõik vaatavad, aga kuni esmaspäevani. Nii et esmaspäeval siis ma mõtlen välja, et kuidas seda teha saab, seda loosida. Aga ühesõnaga loosime siis uuesti. Nii et, armsad sõbrad, kellel on tuttav Vahur Mägi, las ta vaatab oma Messengeri kausta üle. Et ma nagu aru sain, et kui Messengeri kirjutab ja sõbralistis ei ole, siis mõnedel läheb ta kuskile teise kausta või värki ühesõnaga. Vahur Mäed, vaadake oma Messengeri kaust üle ja üle üldse. Kui Messengeri kaustas ka ei ole, sest see võis ka vale Vahur Mägi olla. Et siis ikkagi, igaks juhuks võtke minuga ühendust. Sest telefoni number on seal olemas, ütlen siin ka 55 93 60 40. Ja siis saamegi kohe teada, sest muidu nii kui mure suur laud on valmis tehtud ja nüüd ei olegi nagu ära anda või. Ja siis on nagu soh ka, et ei ole ära anda, kui endale jätame tead. Ei, me endale ei jäta. Nii et kõik ilusad kena ja valmistuge Lõuna-Eesti ralliks, tuleb kindlasti põnev heitlus. Nii et veel põnevam tuleb muidugi Ralli Estonia, kus on üüber palju kõvasid mehi sõitmas, nii et Eesti poisid. Te hoidke seal külma pead, muidu pingutate üle tead äkki, aga üle ei tohi seal pingutada, seal tuleb targalt sõita, kiiresti ja targalt. Nii et ma saan aru küll, et siis läheb kiiver kitsaks või kuidas nad räägivad, et võidu janu on suur ja kodus näidata ja tõestada, et kes on tegijad. Aga siin ma lõpetan, see ongi siuke väike lühivideo, nii et kellel on tuttav Vahur Mägi, antke teada Vahurile, et ta tšekkaks üle, võtaks minuga ühendust. Kena päeva ja homme on nagu pühad, siis kena puhkepäeva ka teile. Mina pean tööd tegema kahjuks. Üle hulga aja, aga päris äge, sain juba töörütmi sisse. Tšau, blau!